Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé maka agora daudaun iha ona Embaixada Japaun. Di'ak maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, sei mai halo lansamentu asinatura ba konstrusaun eskola rua, maka hanesan eskola primária no mós sekundária. Di'ak, atu hatene liután informasaun klaru, ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming. Iha de'it apenas ho hanoin, karik bainaka balu, bainhira presiza casa de banho karik, tesi ba parte liman loos, ne'e sinál ida ne'ebá, casa de banho ba feto mane, bele lute. Liga. Segundu, informa dala ida tan, ahi ohin mate lakan kuaze dala 10 resin. Ne'ebé ekipamentu kulun ne'e tarutu maka'as. Ne'ebé orsida karik akontese karik, husu ba Exelénsia sira labele hakfodak. Ita-nia ospitál mós dook. Prontu. Ne'e de'it, atu aviza ida-ne'e de'it. Prontu. Dala ida tan, muito boa tarde e bem-vindo ba Exelénsia sira hotu mai Embaixada Japaun. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia prezensa ba ohin loraik kmanek ida-ne'e. Ohin ita sei iha serimónia asinatura kontratu ba Fundu Asisténsia Projetu Komunitáriu Seguransa Umana, liuhusi programa GGP, ba tinan fiskál 2023 nian. Entre Embaixada Japaun ho ONG lokál no fundasaun. Ksolok boot tebes, Embaixada Japaun bele simu ita-boot sira ba ohin loraik kmanek ida-ne'e. Ha'u Rossi Fernandes, hanesan koordenadór programa ba GGP duni. Ao mesmo tempo, hanesan mós MC ba ohin loraik ida-ne'e. Sin. Ko'alia daudaun, mas prontu, buat mai daudaun. Sai MC mós ba ohin loraik ida-ne'e. Atu informa de'it ba sekuénsia programa ba ohin loraik ida-ne'e, ita fahe ba parte lima. Ba dahuluk, sei iha breves palavras husi Sua Exelénsia Señór Kimura Tetsuya, Embaixadór Japaun ba Timor-Leste. Segundu, iha breves palavras husi Sua Exelénsia Señora Ministra, Señora Dulce de Jesus Soares, Ministra da Educação. Depois, tuir fali, ita iha aprezentasaun kona-ba projetu husi ONG lokál Mahon no Fundasaun São Francisco Assis. Sira sei aprezenta projetu ba tinan ida-ne'e. Tuir fali, ita iha ba iha ajenda prinsipál, maka asinatura kontratu ba Fundu Asisténsia ba Projetu Komunitáriu no Seguransa Umana ka GGP. Mais seguru no kompletu. Iha eskema GGP, organizasaun lokál barak implementa projetu sira-ne'e iha área rurál. Sira-ne'e parseiru importante no amigu konfiansa Embaixada Japaun. Permite ha'u espresa ha'u-nia sinseru parabéns ba organizasaun rua Mahon no Fundasaun São Francisco de Assis, ne'ebé eskollidu ona nu'udar benefisiáriu tinan ida-ne'e nian ba asisténsia finansiamentu ka subvensaun GGP nian. Ida-ne'e rezultadu husi imi-nia preparasaun ba aplikasaun, refleta imi-nia entuziazmu hodi mellora ambiente eskolár ba labarik sira iha Timor-Leste. Eskola EBF Harekain iha suku Rainea, postu administrativu Jamanai, munisípiu Covalima. No Fundasaun São Francisco de Assis sei konstrui edifísiu eskola sekundária São Francisco de Assis iha suku Kulakuk, postu administrativu Batuberil, munisípiu Manufahi. Ha'u ansiozu tebes atu haree fali ita-boot sira no komunidade sira iha fatin projetu iha serimónia hodi selebra finalizasaun projetu sira. Aleinde ida-ne'e, ha'u mós hakarak husu ba autoridade lokál no sira ne'ebé iha papél ba operasionalizasaun no supervizaun ba fasilidade atu asume responsabilidade hodi tau matan besik liu ba nia manutensaun, nune'e labarik sira bele uza ba tempu na'in. Ha'u mós hakarak husu ba parte hotu-hotu atu envolve no apoiu esforsu. Diskursu ne'e prepara iha inglés. Maibé karik orsida ha'u entrega diskursu ba Sua Exelénsia Embaixadór. Ba Señór Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, ho respeitu, Señór Administradór Munisípiu Manufahi, Señór Administradór Munisípiu Covalima, Reverendu Amu, Señór Diretór Infraestrutura Munisípiu Edukasaun nian, diretór eskola sira hotu, kolega sira husi fundasaun rua ne'ebé mak atu kaer servisu ida-ne'e ba oin, ba ita-boot sira hotu, boa tarde. Pouco hato'o mai ha'u-nia an, mezmu ke ha'u ta'uk nafatin. Sin, ha'u hanoin hakarak atu kontinua haktuir de'it buat ne'ebé mak Señór Embaixadór hateten tiha ona. Mai iha fatin ida-ne'e la'ós primeira vez. Karik ba ita-boot sira, maibé ha'u mai ona fatin ida-ne'e dala lubun ida, tanba Embaixada Japaun ajuda ona servisu ida-ne'e ba iha munisípiu barak, liuhusi servisu hamutuk ho ONG sira. Ha'u fiar katak dadus ne'e iha verifikasaun mós husi Ministériu Edukasaun, atu haree duni katak eskola sira refere presiza duni atu halo konstrusaun. Tanba nune'e, lori estudante, profesores no povu Timor-Leste hakarak agradese ba Embaixada Japaun ne'ebé maka amigu Timor nian tempu naruk ona, tau atensaun, hanesan ohin señór embaixadór dehan, señór embaixadór rasik mak la'o, i hamutuk ho ita-boot sira, iha oportunidade para atu hadi'a eskola sira-ne'e, tanba ita iha eskola barak, maibé liuhusi ita-nia parseria ho Embaixada Japaun, apoia nafatin ita halo programa sira hanesan ne'e. Ne'e ida-ne'e importante tebetebes, i mós ha'u mós hakarak ekoin nafatin buat ne'ebé mak señór embaixadór hateten, dari eskola sira-ne'e, in the enduring partnership between the government of Japan and Timor-Leste, particularly in the area of education. Japan has been a steadfast partner contributing to the construction of numerous schools across. I'm confident that this construction project is a pathway to a bright. Karik ne'e, tanba saida mak ha'u toka ita-nia rain ne'e, dala barak liu mak ita haree dezempeñu, dixiplinas, ita-nia prosesu aprendizajen iha eskola katólika sira-ne'e la'o di'ak liu eskolas públika. Maibé, eskola sira-ne'e hotu hanesan. Tanba ne'e maka aproveita momentu ida-ne'e, iha eskola katólika mós hetan apoiu, eskola públika mós hetan apoiu, husu ba ita-boot sira hotu atu bele servisu di'ak atu nune'e apoiu ne'ebé mak ita hetan, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, señór embaixadór mós hatete tiha ona, apoiu sira-ne'e ita bele uza ho másimu ba edukasaun ita-nia oan nian. Before concluding, on behalf of the government of Timor-Leste, I express sincere appreciation to the people of Japan. Your support aligns seamlessly with our government's priorities, emphasizing innovative teaching approaches and ensuring high quality education, a more literate, curious, and knowledgeable educational experience. As part of our ongoing effort to support progressive teaching approaches, the Ministry of Education, in collaboration with donors, is currently testing and developing school designs that align with modern educational standards and promote environmental sustainability and effective learning process. In closing, I extend my gratitude to everyone present today. May God bless you all and obrigada barak. Obrigadu ba Exelénsia Ministra ba diskursu ne'ebé furak tebes. Tuir fali, ita ba sesaun de aprezentasaun nian. kada NGO breve kona-ba projetu ne'ebé sira sei halo. Ba dahuluk, Fernandes atu halo aprezentasaun. Faz favór, ita-boot iha minutu 5. Obrigadu. Ba dahuluk, ha'u-nia embaixadór Japaun. I ha'u-nia respeitu ba administradór munisípiu Covalima, administradór munisípiu Manufahi, diretór EPC Covalima no diretores sira hotu husi Manufahi nian, ba koordenadór EPC, EBF Harkain no ekipa sira hotu i komunidade sira. Boa tarde. Di'ak, ba nia aprezentasaun, PowerPoint para projetu ne'ebé atu hahú maka, ha'u estaba iha Ministériu Justisa no Nordeste, konteúdu prinsipál mak hanesan oferese treinamentu não formál ba juventude sira iha área, iha agrikultura integradu iha munisípiu Covalima, Baucau, Manatuto, sala profesór no rai-sasán, merenda, toilet rua, feto ida no mane ida, kondisaun. Edifísiu ne'ebé Fundasaun Mahon ho GGP atu konstrui, eskola kondisaun ne'ebé grave tebes. Husi eskola ne'ebé atu konstrui iha Harkain. EBF Harkain sei finansia husi Embaixada Japaun iha Timor-Leste, ho montante fundu hamutuk 72.992 dolar amerikanu. Atu konstrui sala de aula tolu, sala profesór ida, kuadra haat no pinhor hitu. Partisipasaun komunidade iha projetu, halo toilet rua ba feto no mane, janela, kuadru hakerek no nesesidade sira seluk wainhira konstrusaun remata. Ami husu inan-aman, profesór no estudante sira, ita hamutuk hodi asegura konstrusaun ne'e bele finaliza ho susesu, atu ajuda ita-nia oan sira ne'ebé uza hodi tuir prosesu aprendizajen ho di'ak. Obrigadu. Obrigadu barak ba diretór ONG Mahon nian, ba fali konvida, ho respeitu konvida Na'i Amu Nicolau. Exelentísimu Señór Embaixadór Japaun. Exelentísimu Señór Administradores, Covalima, Administradór Manufahi. Konvidadu sira hotu, maka ami respeita. Boa tarde. I primeiramente, ami hasa'e agradese wa'in ba oportunidade ne'ebé fó mai ami. Fundasaun São Francisco de Assis, entaun ha'u hakarak atu hato'o de'it, GGP, bele fó mai ami, Japaun, edifísiu ida, ho nini 772, no, 72.992 dólares. Ne'ebé ami sei uza halo konstrusaun ida ba sala haat, sala tolu ba estudante, sala ida ba profesores, kompleta mós ho toilet iha ne'ebá. Tanba ne'e kondisaun eskola nian hanesan ne'e, ne'ebé ami hakarak hato'o agradese wa'in, obrigadu wa'in, tanba bele ona fó mai ami oportunidade. Segundu, ami menus, kurang, iha tan área rurál, difisil atu hetan suporta hanesan ne'e. Maibé, Japaun fiar ona ami, ami sei ita-boot sira-nia tulun. With FSGM joining in 1990, speech at our school. Limited resources and poor building material has meant that the buildings have aged really fast. Limited funding has also meant building repairs has been difficult to complete. The Timor climate has also aged a number of buildings quickly due to the monsoonal rains for part of the year, the heat and humidity. Our school is now at a point where some of the classrooms are becoming difficult to teach in or even dangerous, particularly during the rainy seasons. Importance of education for their future and the future of Timor-Leste. We provide a variety of extracurricular activities, including sports, public speaking, debating, and music. Ensure all students are able to succeed. National exams, our students Dala ida asinatura kontratu entre Embaixada Japaun ho ONG lokál no fundasaun. Ba dahuluk, ho respeitu konvida Diretór ONG Mahur, Señór Ângelo Fernandes Ximenes, atu bele hola fatin iha oin. Tuir fali, konvida ho respeitu Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, atu bele hola fatin iha oin. Ikus liu, konvida mós Ministra da Edukasaun, Sua Exelénsia Señora Dulce de Jesus, atu bele akompaña mós sai sasin ba serimónia kontratu ohin loron hirak. Mai ita asiste hamutuk i sai sasin ba serimónia asinatura kontratu entre Embaixada Japaun ho ONG Mahur ba projetu konstrusaun eskola EBF Hare Kain, liuhusi Fundu Asisténsia Projetu Komunitáriu no Seguransa Umana, iha suku Hare Kain, munisípiu Covalima. Mai ita basa liman maka'as. Ita sei iha sesaun foto nian. Ami husu ba fotografia sira bele aproveita hasai fotografia. Ami konvida fali señór diretór Mahur nian bele hola fali fatin iha oin. Oh, bá fali, tuur fali. Tuir fali, ho respeitu ami konvida Na'i Amu Nicolau, na kualidade hanesan Prezidente Fundasaun São Francisco de Assis, atu bele hola fatin iha oin. Mai ita hotu asiste hamutuk, sai sasin ba serimónia asinatura kontratu entre Embaixada Japaun ho Fundasaun São Francisco de Assis, ba projetu konstrusaun eskola sekundária São Francisco de Assis, liuhusi Fundu Asisténsia Projetu Komunitáriu no Seguransa Umana, iha suku Klakuk, Postu Administrativu Fatuberliu, no munisípiu Manufahi. Mai ita basa liman maka'as ba. Tuir fali ba sesaun fotografia. Halo favór média no fotógrafu sira bele, Sua Exelénsia Señór Ministra akompaña, bele hasai fotografia. Señór Prezidente bele hola fali fatin. Ba Exelénsia sira, Exelénsia na'in-rua bele mantein iha oin, tanba ita atu ba iha sesaun fotografia hamutuk. Husu ba kolega sira Embaixada Japaun atu fó tempu uitoan ba ami atu arranja lai fatin ba fotografia hamutuk. Deskulpa, ita iha ajenda ida. Deskulpa. Ita iha ajenda ida atu Prontu, konvida ba kolega sira embaixada atu bele ajuda organiza lai, arranja lai fatin ba fotografia. Ba sesaun dahuluk nian ami, Exelénsia na'in-rua iha oin. Ami konvida señór administradór husi munisípiu ne'e halo favór, diretór ONG Mahon, no prezidente fundasaun, halo favór. Ba sesaun dahuluk. Munisípiu Covalima nian, munisípiu Manufahi, ho prezidente fundasaun nian bele hola iha fatin nian. Ami konvida fali kolega sira husi funsionáriu ONG Mahon nian, atu bele hola fatin nian, balu bele hamriik iha kotuk. Funsionáriu ONG Mahon. No mós autoridade relevante karik husi munisípiu Covalima ne'e bele akompaña. Husi Covalima ne'e bele akompaña. Karik diretór Edukasaun Munisipál Covalima, iha hotu ona. Husi autoridade relevante husi munisípiu Covalima ne'e bele akompaña. Kompletu, oke. Ba média, ba fotógrafu sira halo favór. Ita-boot sira minutu balu bele aseita, por favór. Tuir fali, ami konvida autoridade relevante husi munisípiu Covalima bele hola fali fatin. Tuir fali, ami konvida Di'ak maluk sira, ne'e mak ikus no rohan ba serimónia asinatura husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba asinatura ba eskola rua mak hanesan eskola primária no mós sekundária. Di'ak, ida-ne'e mak ikus ba serimónia ne'e. Ha'u-nia pai Magno, ha'u-nia belun Olívio Anjos. Ika fila hikas to. Kasan ita-nia